John William Seoighe. Tá John ar a bhealach siar go hInis Bearachain inniu, ach i dtosach ólfaidh sé pionta amháin anseo tí Phlunkett i Leitir Móir. Agus ag fanacht leis go foighdeach tá a chol ceathar, John Bhaibín Seoighe. Cá bhfios b'fhéidir nach dtiúrfaí buidéal fuisce anoir aige. Agus istigh ar an oileán tá col ceathar eile, Máirtín. Máirtín Chóilín Seoighe. An t-aon duine amháin atá fanta anois ar Inis Bearachain. Anois a John. Go raibh míle maith agat, Peter. Tá scéal agatsa, John? Níl. Níl. Ceann faoin domhan a'm. Níl. Gur isteach ar an oileán inniu, bail ó Dhia ort. Isteach ar an oileán. Tá. Bhfaca tú John thart, John Bhaibín? Ní fhaca muid fós ach is dócha go bhfuil sé siar abhaile anois. Ó, chuile sheans dóigh. Tá sé féin a dhul le Beidh sé féin isteach in éineacht linn. Beidh, is dóigh. Ó, tá lá go deas ar ndóigh. Tá lá go hálainn. Sláinte anois. Sláinte mhaith, yeah. Tá ómós faoi leith do na Seoighe sa teach seo, agus cén fáth nach mbeadh? Nár thuilleadar cliú agus cáil ins na caogadaí mar churachóirí den chéad scoth nuair a ghnóthaigh siad Craobh na hÉireann ag Tóstal na Gaillimhe i 1956, 58 agus arís i 1961. Nach bhfuil a bpeictiúr crochta anseo tí Phlunkett i gcónaí? John Bhaibín ar an seas deiridh, Máirtín Chóilín ar an seas láir agus John William féin ar an seas tosaigh. Agus cér fhág tú taoiseach an lae é féin, Éamon de Valera, ag bronnadh Corn na Craoibhe ar John William. Bhíodh an-choimhlint i gcónaí idir na Jimmies as an gCeathrún Rua agus na Seoighe. Ní mórán a bhíodh eatarthu ariamh. Seo anseo iad taobh le taobh agus iad gléasta go barr na méar i gcomhair na caismirte. Tusa. Tá John. Cén mar atá? Tá sé go deas. Tá sé maith go leor. Tá baid é. Céard a choinneodh mhaidin sibh? Ó, goaltanta a bhí. Bhí mise thar mar bith. Tá sé réidh Ní raibh an oiread sin deifir in air orm. Tá sé réidh teas ar a chuid pórtaireachta. Ní dúirt Bill Sams. Ó bhuel, níl aon locht air sin braon pórtair. Ní. Ní raibh deoir in air a'm. Níor thug. Ceann as buidéal fuisce in air a'm. Ó bhuel, beidh sé sin lá eicínt eile. An bhfuil muid ag dul ar an oileán? Ó tá sé thar amuigh. Tá sé thar amach. Tá sé thar amuigh. Há? Tá sé thar amuigh. Tá sé in am go maith. Mar amuigh. Tá sé. Bail ó Dhia ort. Maith dhaoibh. Fataí maith a'd, bail ó Dhia ort. Tá siad ceart go leor eile. Agus an-fhataí agus an-oinniúin. Tá. An lá go deas. Tá, buíochas le Dia. Is ar an mórthír a chónaíonns John William agus John Bhaibín anois, ach chaitheadar bunáite a n-óige ar Inis Bearachain. Ba ar an oileán sin a hoileadh iad i saol na farraige agus an bháid iomaire, i saol na coraí agus an bháid seoil. Ba ar an oileán sin a bhaineadar a gcáil amach mar churaí na hÉireann sa gcurach canbháis. Cáil an té nár chuala caint orthu ag an am, na Seoighe, Seoighe Inis Bearachain. Ó chonaic mise fir abhaile m'aois agus le m'óige, ní fhaca mé triúr fear ar bith a chinn a chuir na Seoighe, mar tá bláth na tíre anois acu le curachaí 's báid seolta, mar chruthaigh siad le honóir arís i nGaillimh ag an Tóstal. Bhí curachaí as achan oileán is curachaí as Árainn. Bhí curach as Tír Chonaill 's iad ag faire Mhuire Rosa. Ach a mhéid gur ól siad a gcuibheachaí cuir leigheas óna gcuid cnámha. Mar thug na Seoighe sampla dhóibh ar cheann na bháid rámha. Ó ní airím dream ar bith ag caint ach Ciarraí agus an Naomhóg, ach fanaidís sa mbaile agus ná teagaidís arís ann, mar ní fhaca mé triúr fear ar bith. 'S ní bréag é seo ná magadh. Bhí. mbean a ghoil chun farraige le Seoige Chonamara. Ó ní dhéarfaidh mé tada eile anois ach críochnóidh mé an t-amhrán. Ba chóir gur údar gaisce é dá bhfuil ins an tí Sheosaimh, mar ní fhaca mé triúr fear ar bith 's ní bréag é seo ná magadh. In ann a ghoil chun farraige le Seoige Chonamara. Bhí barúil mhaith agam go mbeadh Máirtín Chóilín ag fanacht leo. Go deimhin, is beag rud a chorraíonns i ngan fhios dhó. Ar ndú, sé Rí an Oileáin anois é. Tá sí go maith. Gheobhaidh muid píosaí anois. Píosa den aimsir bhreá seo. Nach í atá ag teastáil. Bhí sé in am aici thiar. Fós nach maith leis féin í. Mar ba é. Bhí sé in am samhradh eicínt a fháil le chum oibre. Bheadh muid in am eicínt a ghlac muid le. Ó, tá togha. Tabharfaidh an lá inniu ar ais ar bhóithrín na smaointe iad. Ní raibh sé Mháirtín sé díon fabraic les curacha a bhuach muid fadó. Ó sea, maith an píosa ó shoin é. Nach maith an píosa ó shoin é sea. 1956. 1956. Tá. Ó m'anam go dteastaíonn roinnt anois uathu. Á, teastaíonn díon. Teastaíonn óna huachtar. Teastaíonn óna huachtar. Ó go dteastaíonn sa taoiste freisin. Níl sé aon dul na taoiste cheapfainn. Níl. An fáth muid thart í go fáth muid thart í bhfeicfidh muid céard atá ag teastáil uathu. Ní dhéanann sé aon dochar. Ní dhéanfaidh, bhfeicfidh muid cé chaoi bhfuil sí. Má thart í John anois. £250 agus an churach fibreglass seo a fuair na Seoighe as an gcéad áit ag Tóstal na Gaillimhe i 1956. Foireann as an gCeathrún Rua a bhí sa dara háit agus foireann as na Doirí Beaga i dTír Chonaill a tháinig sa tríú háit. Bhuel, tá sí láidir anseo fós ar chuma ar bith ar na fonsaí seo agus ar na leorachaí. Tá sé mar is iad láithriú suas. Tá, agus chuile cheann acu mar a chéile freisin. Tá, ní brat. Tá. Ní blas riamh orthu. Bhuel, sé an obair uachtair atá ag teastáil uilig anois uathu. Sé, is nach sí coinníonn sé. Tá, níl ag teastáil uathu ach an obair uachtair. Níl. Teastaíonn an dara fráma siar ansin anois orthu. Ar an taobh sin. Níl fhios céard déanadh í, níl fhios. In Árainn a déanadh í, in Árainn déanadh an fráma ach tá i Sasana, Sasana cuireadh an fibreglass orthu. Ó, Sasana. Sasana. Ó, seans go b'ea. Sea, tá, tá, tháinig fear anall ag breith uair sin i gCaoinín Tuair. Tá. Bhí sé, bhí sé i Leitir Móir. Bhí sé istigh ar an oileán seo. Ó bhí, Bhí, fear anall, anall ón gcomhlacht, comhlacht an fibreglass, bhí, bhí sé, tháinig sé, tháinig sé thuas go dtí mise. Bhí sé ag breith uair seo go bhfeicfeadh sé an raibh sí sásúil. Tá. Ó is dócha go b'in iad a chuir orthu. Tá, mar tá leabhar thuas agam a bhaineanns léi. Thug sé dhom. Thug. Thug. Agus bogadh siar inniu freisin. Tá, tá. Tá corrmhás siar ag iarraidh Tá neart féir ar an Oileán Iartharach, cheapfainn. Níl neart raithneach freisin ann. Tá neart raithneach. Níl mórán beithígh ann. Níl. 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 Nach uaigneach é bheith bánaithe amach. Tá, is uaigneach. Ba deas an t-oileán.